buhatin daw yung pinsan ko yung motor. Na 155. Ito. Sige, buhatin mo na. Ah. Magan ba insan? Ha? Magan ba? Kayang-kaya pala. Kaya. Ayos. Sabay. Isa pa. Kaya pa. Sige pa. Tira. Kaya lang natapon ng gasolina. Sige, kaya mo. May mabibili naman dyan. Sige, buhatin mo insan. Ito yung pinsan ko na para kong kapatid. Ah, Buhatin mo na insan. 200 kilos. Ayan. Yan si Kabarlo. Lakay Kabarlo. Salamat. Bukan natin buhatin. Taga-Indian guys. Taong Mars. Ang lakas mo talaga, idol. Laksan. 200 kilos. Isa pa, isa pa. Ayan, binuhat ulit oh. Man. Tatakin mo na. Okay, pandarin nyo yan. Pandarin nyo. Wala magpapaandar eh. Eh. Oh, ayan na.